Panek dari rumah cari karajo. Keceknyo ado lowongan. Kiro kantua ka nyo jua. Salah tampek, Pak. Pulang lai. Alah, lah manga lo ko motor ko, ko. Minyaknyo abih ko. Eh, mandeh, banyak bana cobaan. Abih lo minyak kiro. Piti ndak ado lai tu. Eh, badorong. Tapaso badorong. Eh, baa kok banyak motor di rumah ko? Sia ko? Hah? Piti tu transfer se, Bapak. Alah pulang sakali si Badia. Payah dorong-dorong baa lo ndak. Rekening wak Permata. Ah. Ye, mantap. Sepeda sia mambek muko ko? Di ma dia? Jan tanyo ah. Manga mari? Ado bini dia lah. Ado batanyo elok yo. Elok mah dia. Tak panik ah. Waktu habis lo. Ambiak aia, ambiak. Dari tadi mandorong Honda jauah. Ah, siko Piak duduak ah, ado duduak ka Samsir, Samsir gata mah. Baa lo lah udah. Oh, aia sia tu. Makasih ya. Eh, baa ko? Atak siko nyo. Tapi tu aden mah. Iko nyo sia tadi ko, Piak? Nyo Ajo tu mah dah. Samsir bagi aia bawarna. Udah bagi aia ndak bawarna, kopi jalang bagi aia. Oh, Ajo ni aduh, eh, mintak aia kopi lu, udah juo ka dibali gulo. Iko baa Honda banyak ko, Piak? Aduh, dah lai. Hah? Habis. Pas urang baralek sabalah wah. Inyo parkir di muko tu, awak jadian di rumah ko sampai parkir lai. Maha-maha. Maha-maha bali rumah dulu, katiko sukses jadi tampek parkir gitu. Woi, Badia. Ah. Sapatu den pulang lai. Eh, tapi ambo tadi malamar karajo, tantu paralu sapatu rancak, pilik bana. Di ma lamar karajo, Badia? Di PT apo tu ah? Pacaliak dari HP ko tadi ah. Kiro perusahaan bangkrut lo kiro. Manimbo aia lawik se lai. Caliak urang susah, tabao susah nyo. Ah, ni baliak lu, Badia. Aia nak bin lo. Yo, Badia, iyo, cuy. Ah, pailah, pailah, pailah. Lah sakali ko beko yo. Babeh lah, Badia, yo. Eh, tak panik ko ah. Dah. Baa ko nak jujur udah dari dulu mangecek ko Piak. Kalau udah tu sabananyo nak bapiti lo bansaik. Tapi dulu lah pernah udah sabuik ka Piak sabalun awak manikah mah. Hah? Nyabuik a udah tu? Kana-kana lah di Piak. Udah masih takana aja leh. Apo tu dah? Nak takana tu Piak lah. Udah mangecek. Apo tu ditahu lah gini. Takana tu Piak lah doh. Ciek anak baru lah palupo lah. Lai takana di Piak, di tapi pantai, awak sambia mamandang ombak. Udah sabuik ka Upiak mah. Harato udah Upiak sorang nyo nan paliang baharago. Dak ado harato udah nan lain lai doh. Tu lai takana di Upiak mah dah. Kan lai sasuai janji udah mah. Harato udah adiak sorang nyo, dak ado nan lain doh. Ah, tu adiak jawab mah. Yo so sweet udah ko. Ado itu awak mah jadi mah. Eh, Badia, kecek awak ko kato-kato romantis patang tu nyo disabuik eh takah tu.